श्रीमन्नारायणीयम् एकोनचत्वारिंशन् दशकं योगमायानयनादिवर्णनम् भवन्तमयमुद्वहन् यदुकुलोद्वहो निस्सरन् ददर्श गगनोच्चलज्जलभराङ्कलिन्दात्मजाम् अहो सलिलसञ्चयस्स पुनरैन्द्रजालोदितः जलौघ इव तत्क्षणात् प्रपदमेयतामाययौ भवन्तं भास्मः प्रणः अयं भवन्तमयम् उद्वहन् अयमुद्वहन् भवन्तमयमुद्वहन् यदुकुल उद्वहः यदुकुलोद्वहः is a compound word. It becomes yadukulodvaho because of sandhi. Nissaran dadarsha gagana uchchalat to changes to j jala bharam bhamaha pranaha gaganocchala jala bharam is a compound word. Kalinda atmajam is a compound word. Gaganocchala jalabharang kalindatmajam because of sandhi. Anuswara changes to ng there. Bhavantamayamudvahan yadukulodvaho nissaran dadarsha gaganocchala jalabharang kalindatmajam aho salila sanchayaha is a compound word. Visarga changes to su there. Saha salila sanchayas saha because of sandhi. Saha visarga is dropped because of sandhi. Punaha visarga changes to repha. Aindrajaloditaha aindrajala uditaha aindrajaloditaha is a compound word. Punaraindrajaloditaha because of sandhi. Jala oghaha is a compound word. Ghas mahapranaha visarga is dropped because of sandhi. Iva, so jalaugha iva tatkshanat is a compound word. Prapada meyatam is a compound word. Ayayau prapada meyatam ayayau aho salila sanchayassa punaraindra jaloditaha jalaugha iva tatkshanat prapada meyatam ayayau bhavantamayamudvahan yadukulodvaho nissaran ददर्श गगनोच्चल जलभराङ्कलिन्दात्मजाम् अहो सलिलसञ्चयस्स पुनरैन्द्रजालोदितः जलौघ इव तत्क्षणात् प्रपदमेयतामाययौ प्रसुप्तपशुपालिकान् निभृतमारुदद्बालिकाम् अपावृतकवाटिकां पशुपवाटिकामाविशन् भवन्तमयमर्पयन् प्रसवतल्पके तत्पदात् वहन् कपटकन्यकां स्वपुरमागतो वेगतः प्रसुप्तपशुपालिकां is a compound word. Nibhritam bhasmaha pranaha Prashupta Pashupalikan Nibhritam because of sandhi. Anuswara changes to another. Arudad Balikam is a compound word. Nibhritam Arudad Balikam Apavrita Kavatikam is a compound word. Pashupa Vatikam is a compound word. Avishan Pashupa Vatikam Avishan प्रसुप्त पशुपालिकान् निभृतमारुदद्बालिकाम् अपावृत कवाटिकां पशुपवाटिकामाविशन् भवन्तं भमः प्रणः अयं भवन्तमयम् अर्पयन् अयमर्पयन् सो भवन्तमयमर्पयन् प्रसवतल्पके is a compound word. तत्पदात् is a compound word. वहन् Kapatakanyakam is a compound word. Swapuram is a compound word. Agataha. Swapuram agataha. It becomes agataha becomes agato because of sandhi. Vegataha. Bhavantamayamarpayan prasavatalpake tatpadat vahan kapatakanyakam
स्वपुरमागतो वेगतः प्रसुप्तपशुपालिकान्निभृतमारुदद्बालिकाम् अपावृतकवाटिकां पशुपवाटिकामाविशन् भवन्तमयमर्पयन् प्रसवतल्पके तत्पदात् वहन् कपटकन्यकां स्वपुरमागतो वेगतः।